א גוט יום טוב, א גוט יום טוב, חמשה עשר בשבט ראש השנה לאילנות, היינט ראש השנה פאר די ביימער, און ווער זענען די ביימער פון וועם מען רעדט דא? אונז עסט מען פרוכט, אונז עסט מען אלע זאכן, but עכט מיינט מען אונז דאס, נאר אזא קליינע אזא hint, עס מיינט צו זאגן ביי אונז אז אונז קען מען אריין טאן אין יעצט דא אין א מין ראש השנה, וועגן דעם זעט אסאך מענטשן האבן געהאלפן וואס האבן אונטערגענומען רבי יצחק בן רבי יעקב, אינטערעסאנטע זאך, יעצט האבן מיר דא א case וואס האבן פאריאר געהאט, און אונז געבן ארויס, כ'האב געזאגט לאמיר מאכן א שטיקל לחיים לכבוד חמשה עשר בשבט, איך עפן אויף די ערשטע, אברהם נתנאל בן סימון, זיי האבן געגעבן די חתונה אין טאהש, לעזער בן צירל, און זיי געבן די חתונה, אהרן יום טוב בן אסתר האט חתונה געהאט מיט לעזער בן צירל'ס שוועסטער, שטימט? זיי וואלטן זיך געליגן איינס נעבן צווייטן, אבער unbelievable, מ'האט געזען אלע באטלעך וואס מ'האט ארויסגענומען זענען געהאלפן געווארן, דאס האט מען נאכנישט ארויסגענומען, העט מען שוין ארויסנעמען בקרוב. אבער ס'איז מורא'דיגע זאכן דאס. so אונז האמיר דא, אונז האמיר שוין געגעסן, כ'האב שוין געגעסן צוויי מאל סדר היינט, איינס אינדערהיים און איינס ביי מיין טאטן, יעצט קום איך דא אין ישיבה, און טאקע אלע פרוכטן, פופצן שיר המעלות, אלעס האט מען שוין געטון, מ'וועט מאכן בעצם next יאר האפענטליך, מיר קומען שוין אלע מיט די ווייבער געהעריג מאכן א סדר נארמאל, אזוי ווי די די דרך הקבלה. אינטערעסאנטע זאך איז אז חמשה עשר בשבט איז איינע פון די ימים טובים וואס זיי ווערן ווי מער נענטער צו גאולה אלץ מער יום טוב ווערט עס, אזוי ווי מוצאי שבת נחמו, ווי מער נענטער צו גאולה אלץ מער יום טוב. אין other words מ'איז שוין גרייט, מ'איז שוין גרייט, מ'איז שוין גרייט, מ'איז שוין גרייט. אלע ימים טובים פארדעם איז געווען מער זכר ליציאת מצרים, מ'איז ארויס פון מצרים, און אז מ'איז געווען אין גלות איז אריינגעקומען נאך ימים טובים, חנוכה, פורים, אין די darkness פון חנוכה, א נייע יום טוב, פורים, אין א פסח בבל, בום, אין פרס און מדי, אה, און די יום טובים גייען די יום טובים בלייבן אפילו נאך גאולה, ס'טייטש אז כאטש עס איז יום טובים וואס הייסט אפיציעל נישט קיין יום טובים מדאורייתא, אבער זיי ווערן די די קימי וקיבלי, זיי זענען די די נשמה, ס'טייטש יעדע זאך האט א גוף מיט א נשמה, די מענטש האט א גוף מיט א נשמה, נאר מ'איז דא די מצוות האבן גוף און נשמה, די תורה האט די גופי תורה, און די נשמה פון די תורה. וועגן דעם אין חסידות לערנט מען אייביג וואס די נשמה, די deepest depth פון די תורה, וואס די נשמה פון די תורה, פון די מצוות. יעדע מצוה איז דא די actual physical טון, ס'זאל זיין הדר, ס'זאל זיין אלע זאכן, און נאכדעם איז די נשמה, און אסאך מאל ווען די נשמה איז קען עס זיין אסאך א העכערע level אפילו עס איז א עסק וואס איז נישט אזא הדר, אבער וויאזוי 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 שאקלט עס יענער, ס'גייט מיט די נשמה. so anyways, ס'האט מען שוין געגעסן אלע מיני פרוכטן וואס מ'דארף צו עסן, און כ'האב געטראכט פריער וואס די גאנצע idea פון די פרוכטן איז דא אזוי, ס'דא מיני פרוכטן וואס זיי זענען, וואס זיי זענען, מען נעמט מען עסט די פרוכט דערפון, די שאלעכץ ווארפט מען אוועק. נאכדעם איז דא וואס מען עסט מיט די שאלעכץ, אבער די קערלעך ווארפט מען אוועק. נאכדעם איז די מילגרוימען עסט מען די קערלעך, אבער די פלייש פון די פון די דאס ווארפט מען אוועק. עפעס אייביג מען איז מברר, מען מאכט בורר, מען נעמט ארויס די גוט, די פסולת ווארפט מען אוועק. און אזוי איז די איז דאס די עבודה פון גלות איז צו קענען מברר זיין די אלע זאכן, נעמען take out די best, ווען דו זעסט א צווייטן, יעדער מענטש האט זיך גוט מעלות און האט חסרונות. אדרבה, תן בלבנו, שנראה כל אחד מעלות חברינו, ולא חסרונם. די חסרונים, ווארף אוועק, קוק נישט אויף די חסרונים, קוק אויף די מעלות. די זעלבע זאך מיט זיך, יעדער איינער א מענטש אינעווייניג, ער טראכט, אה, איך בין פול מיט אזויפיל חסרונות, איך האב שאלאכץ, איך האב קליפות, אלע קליפות. די קליפות ווארף אוועק, focus אויף די פרוכט, focus אויף די פירות, focus אויף וואס וואסערע juice קען איך קען איך באקומען פון דא. אינטערעסאנטע phenomenon, איך קום אריין דא, האב מיך דא אפגעלייגט א jackfruit. דער jackfruit איז איינע פון די טייערע פירות, וואס טייטש, ס'איז נאר א פערטל, עס קומט אזוי, עס קומט פיר מאל די size, מען לייגט עס אזוי, imagine מ'דארף דאס שאקלן ביי די לבנה אתרוג, וויאזוי עס האט געווען, ס'איז שוין טייער as is, אזאנס קאסט בערך, אזא אזא פירה קאסט בערך דרייסיג, פינף און דרייסיג דאלער, forty five dollars. but ס'האט א אינטערעסאנטע phenomenon, די jackfruit איז א super food, און דאס זענען די פלייש פון עס, דאס קומט ווען ס'איז געל איז עס זיס, ווען ס'איז ווייס איז עס נאך מער בלא בלא, but ס'האט super food אינעווייניג אין דעם, און די vegans נוצן די גאנצע פרוכט בעצם, אז דו קאכסט עס לאנג, און דאס ווערט די consistency פון chicken. און מ'לייגט אריין די flavor, און ס'ווערט אזוי ווי chicken, און די שטיקל ווערט אזוי ווי steak, און דאס ווערט אזוי, אלע חלקים פון דעם קען מען נוצן און מחדש זיין און reframe ען, און מאכן פון דעם א נייע מאכל. און ס'איז אזוי זיצט ביי א vegan רעסטוראנט און עסט, אוי filet mignon, ס'איז jackfruit, ס'איז אלעס גוט. די jackfruit ס'ווערט צוטיילט אזוי, מ'עפנט עס ווען ס'ווערט ווייך, overקאכט, סא קענסטו קענסטו מאכן pulled pork, pulled beef, קענסטו מאכן מיט דעם. so אינטערעסאנטע זאך, ס'איז א phenomenon פון אלעס נענטער צו גאולה, וואס שטייט אז משיח וועט קומען וועט אלעס זיין כשר, וואס הייסט אלעס זיין כשר? ווייל מ'וועט מברר זיין אלע אלע קליפות, און מ'וועט נאר האבן די אוכל, נאר די טוב פון יעדע זאך, מ'וועט אנקומען צו די פלאץ. ס'איז אלע מיני סימנים וואס ווייזן אז אונז זעמיר יעצט די נענטסטע צו גאולה וואס איז ever געווען. ווייל ס'איז actually א מציאות. יעדע מינוט וואס אונז זעמער נענטער, אונז גלייבן באמונה שלימה ס'קומט א גאולה, אונז גלייבן באמונה שלימה ס'קומט א משיח, און במילא יעדע step וואס אונז גיימער אדורך איז נענטער אהין, אונז זעמער ווייטער אוועק פון די beginning פון די גלות, און נענטער און נענטער און נענטער צו די גאולה. so, אינטערעסאנטע זאך איז די חמשה עשר באב איז די זאכן וואס עס ס'געווערט נאר מרומז דא און דארטן פון די תלמידי בש פון די תלמידי ארי הקדוש, ענינים אהין אהער, א אתרוג, בום, בני יששכר שרייבט א תפילה פאר א אתרוג, האסט די תפילה דא? אז דא א תפילה פאר א אתרוג נאה, און די פירות זאלן ארויסקומען און ס'זאל זיין, און די וויין זאל געבן גוטע פירות, און דאס זאל געבן גוטע טרינקען, עס זאל ארויסקומען פון דעם וויין, מ'בעט מ'זאל האבן וויין פאר פסח, מ'זאל האבן וויין פאר פאר פורים, און מ'בעט פאר די יין כוסות, מ'בעט פון די חיטה, שעורה, פון אלע זאכן וואס וואקסט, אז ס'זאל געבן פירות. in other words אזוי, אינעווייניג אין זיך ביי אונז האבן מיר אונז אלעס growth, אונז האבן מיר growth. ס'טייטש א מענטש וואס איז בלע, א מענטש נעבעך וואס איז א vegetable וואקסט נישט. ער, ס'איז גארנישט דא. א מענטש וואס גייט דורך, especially וואס ער האט אזא נפילה, ער האט א downer, ער האט א דאס, און נאכדעם גייט ער שטארקט זיך און ער טראכט וואס קען איך דא טון, what, וואס וואס קען איך פון דעם לערנען, וואס קען איך וואקסן דעם העכער, what can I do with this, that means he's experiencing growth. ס'איז painful אסאך מאל, but growth איז painful. ווער געדענקט נאך ווען מ'איז געוואקסן, נישט אלע ערוואקסן ברוך השם attention שדכנים, but ווען עס איז געווען אויפן וועג ארויף, איז געווען pain אין די פיס און pain אין די האנט, וואס איז דאס? טאטי מאמי עס טוט מיר וויי. דו וואקסט שעפעלע, דו וואקסט. יעצט איז נאך אלץ די זעלבע זאך, אמאל איז מען אין pain, אמאל איז מען, אפילו ווען מען איז adult, מען איז א pain, מען איז אין pain, ס'איז א נפשיות'דיגע pain, emotional pain, spiritual pain, טאטעלע דו וואקסט, ס'איז okay, דו וואקסט, האסט געהערט די pain? ס'וואקסט, מען וואקסט, לחיים לחיים. לאמיר עפענען טאקע דאס איז פאר אברהם נתנאל בן סימא, ער האט שוין א baby? יעצט חתונה געהאט. שוין, גייט מאכן א מאכן א בן זכר. שוין. ער דארף וויסן דערפון, ניין? זאל נישט זיין shocked. סברי מרנן, לחיים. און חזין האבן טאקע אלע נעמען דא, אברהם נתנאל בן סימא, אליעזר בן צירל, ארי יום טוב בן אסתר, און די אלע זאלן האבן שוין, אלע האבן שוין? ער האט שוין? okay. One down, two to go. עס האבן נאך. אזוי זאל זיין. און די אייבערשטער העלפן אז ביי ענק אלע, ביי אונז אלע, ווער ס'דארף געהאלפן ווערן, וואס מ'דארף געהאלפן ווערן, זאל move ן forward, מ'זאל נעמען די נעקסטע step ahead. ווער ס'דארף א שידוך זאל טרעפן א שידוך. ווער ס'דארף, נישט סתם א שידוך, attention שדכנים, top of the line. און ווער ס'דארף האבן שוין קינדער, זאל האבן קינדער, געזונטע ערליכע אידישע קינדער. און עשירות, אה, אה, מ'זאל האבן עשירות, מ'זאל האבן גליקליכקייטן, צופרידנקייטן, שיעה, השפעות טובות, אמן! ישועות השם כהרף עין, אמן! סברי מרנן! ניין, כ'האב עס נישט געהערט גוט. סברי מרנן! ברוך אתה אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לחיים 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 לחיים. ברוך אתה אלהינו מלך העולם בורא פרי העץ. אמן! נעמטס אביסל, נעמטס, ס'איז געזונט. שריים, שריים. ס'איז זייער healthy, זייער healthy, ס'איז א super food. איך האב געהאט מיין ראש ישיבה רבי יוקם שלעזינגער האט פארציילט פאר מיך א מעשה, רבי זאל זיין געזונט און שטארק, רבי יוקם בן ביילא האט מיך פארציילט אז ער אינדערהיים, ער געוואוינט אין פראנקרייך, ער געוואוינט אין, ניין פראנקפורט, אין Germany, ער געווען, זיין טאטע איז געווען א יעקישע. זיין שווער actually האט פארציילט א מעשה אז ס'איז געווען דארטן א מילגרוים איז געווען א חידוש דארטן, נישט יעדער האט געהאט מילגרוימען דארטן, מ'האט געברענגט, ס'איז געווען א גרויסע גביר האט געברענגט א מילגרוים, ס'איז געווען א גרויסע שמחה אין שטאט, א לכבוד חמשה עשר, ס'איז געווען חמשה עשר, ס'איז געווען דאכט זיך מיר ראש השנה, ס'גייט זיין א שהחיינו, מ'גייט עסן א מילגרוים, די אלע מילגרוימס מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם אין די אין די אין די הלכה, מ'האט שוין גערעדט וועגן רימון, שירבה מצותיך, די מצוות, מלאים מצוות כרימון, אפילו פושעי ישראל מלאים מצוות כרימון, דער רימון, דער רימון, דער גרויסער עושר האט געהאט, ער האט נישט געטון אליינס, ער האט נישט אליינס אנגעגרייט גארנישט, ער האט געהאט משרתים, משרת'נטעס, און זיי האבן צוגעשטעלט. שוין, האט ער געהייסן די משרת, נעם די דא די פאר, זיי האבן געהאט דארטן צוויי פרוכטן. prepare עס פארן עולם שיין אויף טעלערס געהעריג, אז ס'זאל זיין גרייט, נישט דארפן יעצט עפענען דאס. מ'קומט אן צום טיש, ס'איז געווען ווייסע slice עלעך פון די פרוכט, זאגט ער ווי איז דער מילגרוים? און די אונז אידן האבן געוואוסט אז די קערלעך איז די עיקר ווייל מ'לערנט דאך עס אין די גמרא, מ'לערנט דאך עס אינעווייניג. זי, די משרשת, זאגט, ניין די קערלעך האב איך אוועקגעווארפן, כ'בין געבליבן נאר מיט די פלייש פון די דאס, דא האב איך געברענגט. וואס אוועקגעווארפן די קערלעך? דאס איז דאך די עיקר. איז דאס זעהסט, דארף מען קענען וויסן אייביג וואס די עיקר און וואס די טפל. וואס איז די זאך that matters most, what's my priority, און priority איז די פירות, און priority איז די juice, priority what can I create further, וואס קען איך באשאפן פון דעם. so לחיים פאר אונז אלע לחיים, און זאל מען זוכה זיין טאקע צו זעהן די פירות. און איך האב געוואלט איין קאפיטל שיר המעלות זאגן, איך האב שוין געזאגט די 15 שיר המעלות, דא מנהג זאגט די 15 שיר המעלות, אבער איך מיין אונז אלע קען מען זאגן צוזאמען שיר המעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני, עושה שמים וארץ. אל ימוט רגליך, אל ינום שבריך, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, אדוני שומריך ואדוני צלך יד ימינך, יומם השמש לא יככה וירח בלילה, אדוני ישמרך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. so ס'איז דא א מנהג פון א סדר נאכט וואס מ'טרינקט פיר כוסות. ס'דא וואס טרינקען נאר אביסל, ס'דא די גאנצע כוסות. די ערשטע טרינקט מען א ווייסע וויין, חסד. נאכדעם איז דא וואס טרינקען רויטע, אדער לייגן זיי צו אין די ווייסע אביסל רויטע. נאכדעם טרינקט מען א רויטע, מ'לייגט צו אביסל ווייסע. ס'האבן ענינים וויאזוי ס'ארבעט די וויינען, די colors, און ס'איז על פי קבלה. און נאכדעם איז דא וואס זיי טרינקען, זיי עסן די מיני פירות, נאכדעם אדמה, נאכדעם שהכל, נאכדעם שהחיינו, יעצט גייט שהחיינו שוין? און דאס גייט שהחיינו. beautiful, by the way, ס'איז דא פון די מאכן זיי א dry fruit, זיי לאזן טריקענען דאס, ס'איז זייער גוט, ס'איז ווי א chewy, ס'איז ווי א, ס'איז ווי dry fruit but ס'איז נישט גוט מיט ווען מען add צוקער, די לאז די original דאס. jackfruit. כ'האב אינדערהיים, כ'האב שטאט, כ'האב געדארפט ברענגען mangosteen. mangosteen איז איינע פון די גאר טייערסטע פרוכטן. און דאס וועלכע קעניג האט געזאגט? איינער פון די קעניגן האט געזאגט. איינער פון די קעניגן פון ענגלאנד האט צוגעזאגט דער וואס ברענגט זי איינס אין א צייט וואס איז געווען עכט שווער צו באקומען, האט צוגעזאגט א פעקל דיימאנטן. א פעקל דיימאנטן פאר דעם. א שטיק עולם הבא פאר ווער ס'ברענגט mangosteen. mangosteen איז א קליינטשיגע פרוכטעלע, ס'האט אינווייניג אזעלכע ווייסע און יעדע שטיקל איז אזוי ווי א. א skeleton פון א orange אבער אבער ס'האט זיין אייגענע פלייש. זיין אייגענע פלייש און דאס איז מורא'דיג. ביסט אהיים געלויפן ברענגען איינס? ס'איז נאר א מעלה וועג, okay, מ'קען עס ערלעדיגן. anyway, ס'איז די אלע פרוכטן, ס'איז מורא'דיג ווען מ'זעט חמשה עשר בשבט ווערט מען געוואר פלוצלינג וויפיל פרוכט זענען דא outside of די אונזער געוואוינטע עפל און בארן וואס אונז ווייסט מען פון, און אויך ווערט מען געוואר אז אונזערע אידישע stores ווייסן פונקטליך וויאזוי צו אפטשארדזשן. איך בין געגאנגען דא צו די, איך האב געקויפט אלע פרוכטן וואס איך האב געקויפט, בין איך געגאנגען צו אזא Asian market, דארטן האב איך געקויפט אלעס, ס'איז נישט ביליג דארטן, אבער ס'איז א פערטל די פרייז ווי ס'קאסט דא. איך האב געקויפט א guacamaya, וואס הייסט עס אזא, א guacamaya איז א קליינע גרינע פרוכט, ס'איז זייער גוט אינעווייניג, מיין ווייב זאגט מיר זי האט געקויפט דא איינס ס'האט געקאסט 21 dollars, איך האב עס געקויפט פאר 9.99. מ'קען מאכן ביזנעס דא, ווער איז אין די line? קויפן פארקויפן, אבער יעצט איז שוין נאך, שוין אזוי ווי א אתרוג נאך סוכות. יא, און ש. מארגן טאמער טרעפסטו עפעס א מפורש וואס זאגט אז ס'דארף זיין אן א פלעק, הוהא, קענסט פארקויפן איינס פאר 150 טאלער. אילן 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 במה אברכך אילן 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 במה אברכך איי איי פירותיך מתוקים וצלך איך שיק ארויס דא יעצט. ארויס דא אין די מוסדות די תפילה פון די בן איש חי, איך האב געזען פון די בן איש פון בני יששכר אויף א שיינעם אתרוג, אבער אונז ווייסט מען דאך די אתרוג, אה. אתרוג איז געגליכן צו די הארץ, און וואס איז די הארץ? די הארץ איז די די better half. א גוטע כלה. איך זאג אייביג, מען דארף אייביג מתפלל זיין פאר די כלה שוין. נישט נאר יעצט, פון בר מצוה שוין. פון די בר מצוה דארף מען שוין מתפלל זיין פאר די כלה. פארוואס? ווייל מען גייט טרעפן די כלה, ענדליך גייט מען זאגן פאר די כלה, איך קען דיך נאכנישט, איך האב דיך געטראפן יעצט די ערשטע מאל. אבער ווייסט ווי לאנג איך דאווען שוין פאר דיך? ווייסט ווי לאנג איך האב דיך שוין אינזין? איך טראכט אז זאלסט האבן גוטע friends, זאלסט האבן א גוטע קעמפ, זאלסט האבן גוטע חברותות, גוטע. און די זעלבע זאך דארף מען זאגן די מיידלעך אויך זאלן מתפלל זיין. אזוי ווי עס געשענט איז מען הייבט שוין גלייך אן אריין די לעבן מיט די וויפיל יארן אונז דארף מען שוין איינער פארן צווייטן. כ'האב נישט געוואוסט ווער דו ביסט, דו ביסט עס? wow! איך זאל דיר דאווענען פאר דיר, יוי! דו ביסט עס? כ'האב אזא הנאה כ'האב געדאווענט פאר דיך, און זי זאגן טאקע ס'איז אמת, אין קעמפ געדענק איך אמאל האב איך געהאט hardships, און אינמיטן האב איך געזען אז ס'איז מיר אלעס געהאלפן געווארן, יא! איך האב געדאווענט דעמאלטס פאר דיר! so לאמיר דאווענען פאר די כלה, און לאמיר דאווענען די כלה זאל שוין קומען, און לאמיר דאווענען פאר ווער ס'האט שוין יא געטראפן די כלה און די ווייב זאל שוין קומען, די babies און די משפחה זאל וואקסן. האט עס באקומען? attention שדכנים, דאס איז די לעצטע די לעצטע חמשה בשבט וואס זענען נאך available. די עולם האט צוכאפט זיי, so you know now is the time. ויהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו שתברך כל אילנות ואתרוג להוציא פירותיהם בעתם. ויוציא אתרוגים טובים יפים ומהודרים רקיעים מכל מום, ולא יעלה בהם שום חזזית, ויהיו שלמים, ולא יהיה בהם שום חסרון, אפילו עקיצת קוץ, ויהיו מצויים לנו ולכל ישראל אחינו בכל מקום שהם, לקיים בהם מצוות נטילה ומעלילה וחג הסוכות, שיבוא עלינו לחיים טובים ושלום. כאשר צויתנו בתורתך ועל ידי משה עבדך, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר וכפות תמרים, וענף עץ אבות וערבי נחל, ויהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתעזרנו ותסייענו לקיים מצוה זו של נטילת לולב והדס וערבה ואתרוג, כתקנה בזמנה, חג הסוכות, שוב עלינו לחיים טובים ושלום, בשמחה ובטוב לבב, תעש לנו אתרוג יפה ונקי ושלם וכשר כאיכותו, ויהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתברך כל מיני האילנות. ויציע פרסיים בריבי, שמיינים וטובים ושליימים. יתברך את הגפנים שיציע ענבים הרבה, שמיינים וטובים, כדי שיהיה יין היוצא מהמוציא לרוב לכל עמך ישראל, לקיים בו מצוות קידוש, ומצוות הבדלה בשבתות וימים טובים, ויין לפירה, ויין לארבע כוסות בפסח, יתקיים בנו ובכל ישראל אחינו מקרא שכתוב, לך אכול בשמחה לחמך, ושתה בלב טוב יינך, כי כבר רצה אלוהים את מעשיך, יהי לרצון אמרי פי והגיון לבי לפניך, אדוני צורי וגואלי. איי קיי קיין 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 תהיה קיין תהיה לא ני אוי וזמרה וססי ויקר אהה קיין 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 תהיה קיין תהיה לא ני אוי וזמרה וססי ויקר איי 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 קיין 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 תהיה קיין תהיה לא ני אוי וזמרה וססי ויקר לחיים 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 ברוך אתה אלהינו מלך העולם על הגפ על העץ ועל פרי העץ ועל תנאי ובשדה ועל ארץ חמדה טוב ורחוב אשר עשית ואכלת לאבותינו לחם הפריה ולשבע מטבע רחם אדוני ישראל עמך ועל ירושלים עירך ועל ציון משכן כבודך תעמוד ברכך ועל אוכליך ובנה ירושלים עיר הקודש במהרה בימינו עלינו לשוחה שמחנו בנו לחם הפריה ולשבע מטבע ריחו לב לישו תור ובקעת בן טוב מייד ולכל בני תוכל אורץ ועל הפיירוס ברוך אתה אדוני על הארץ ועל הפיירוס זאל מען זוכה זיין נעקסטעס יאר צו עסן פון די פירות פון ארץ ישראל און פון די וויינען פון ארץ ישראל, זאל מען שוין אלע ארויפגיין אין אונזער הייליג לאנד מיט משיח אינאיינעם במהרה בימינו, אמן ואמן.